Leitlun hmun zakipi a ummi Chin TV duhdawttu nu le pa u le nau pawl, Chin TV International hmin in nan kut zatial kan lo kai si. Tuiṭum ahcun satuah thla zarh neta bik Chin TV thuthang phuannak kan nei ding a si. Tuiṭum ih thuthang phuangtu ding pawl tla cu Mai Ngun Sui, Mai Iang Nei Mawi le keimah Salai Caleb L G Luai pawl kan si ding. Tuiṭum ih kan thuthang phuang dingmi pawl tla cu Singapore Prime Minister hlun Lee Kuan Yew mual liam thu, Burma ram hrilawknak ah US President hlun Jimmy Carter le EU sawm ding thu, Burma kumpi in lahkha kaihsak sal thu, CPP pawl Chinram Falam peng vehvai thu, NLD in vuk pek thei lo pawl dan vekin bawm ding thu le ramsung ramleng thuthang pawl phuangnak kan nei ding a si. Kei a fiang, motor ṭha le man awl leinak na thei maw? Aw, thei e, Lai ṭong le Kawl ṭong hmangin Freedom Car Sale ah motor ṭha le man awl nan lei thei si. Motor ṭha le man tlawm in mamawh nih chuan Freedom Car Sale ah hian hmuh tur a awm reng e. If you want the best car for the best price, come down to Freedom Car Sales. Reverend Khuai Lam Thang cu The Bible Society of Myanmar ih hotu ah hriltlin a si sal thu. Kum 2010 ihsin The Bible Society of Myanmar ih General Secretary ṭuan rerotu Reverend Khuai Lam Thang cu 2015 in 2020 tiang General Secretary ṭuan sal dingin ṭuanvo pek a si, tiah Zomi Daily thuthang sirhsan in Chin TV cun thuthang kan thei a si. The Bible Society of Myanmar pawlkompi cu kum 124 ih upa a si ih, 1969 United Bible Society ah member lut in leitlun huap ih Pathian riantu pawlkompi a si. Kawlram ah mipum million 60 lenglo an um ding ih zum a si ih, cumi lak ihsin zatek paruk cu Khristian biaknak thluntu an si. Kumpi sim le phuan vekin Kawlram sungah ṭong dangdang hmang phunhnam 135 tluk an um. Cumi lak sungin Bible thukam thar, thukam hlun le Bible pumpi cu ṭong 68 in nei thei dingin The Bible Society of Myanmar cun a tawlrel suakpi. Hi pawlkom an din kum 1889 in 1964 tiang cu ramdangmi missionary mi pathum pawl in hotu ṭuanvo an lak ih, 1964 in Kawlram mi in ṭuanvo lak thawk a si. Reverend Khuai Lam Thang cu kum 2010 ihsin ṭuanvo pekmi a si ih, a hlanah miphun dang mi pathum pawl in an rak ṭuan zo. The Bible Society of Myanmar hotu General Secretary a pasarihnak a si ih, Chinmi sungin hi dinhmun ṭuanvo la theitu hmaisa bik tla a si. Reverend Khuai Lam Thang cu Tedim peng sungih Cingpikok khua ah a suakmi a si ih, Falam ZTC tlawng ihsin BTh ngah hmaisa bik lam pawl a si ve. Theology in M.Div, M.Th a zir ṭheh ih, secular lam in BA Philo le MA Linguistic tiang zirbantu a si thu khal Chin TV cun thuthang kan thei a si. Burma kumpi in lahkhah kaihsak sal thu. Burma kumpi hnaṭuantu pawl lahkhah a niam bik kyat 45,000 le a sang bik kyat 250,000 tiang kaihsak ding ih dilnak cu Hluttaw in a lungkimpi zo thu Chin TV in thuthang kan thei a si. Sumpai lam Wunci U Win Seng in hitin kumpi ih lahkhah a kai ko nain atu ih an neih reromi thlakhat kyat 30,000 bawmhnak cu a phiat zo, tiah a sim thu RFA cun a tarlang. Kumpi hnaṭuan lahkhah mal bik kyat 75,000 ngahtu cu kyat 120,000 ah kaih a si ih, lahkhah sang bik Wunci Hmuchuk cu 250,000 ihsin kyat 500,000 ah kaih a si. Ralkap rank niam bik le Buhmuci tiang cu kumpi ih hnaṭuan pawl ih lahkhah vekin kaih an si ve. Asinain Buhmuchokci in Buchokmuci tiang cu kyat 700,000 ihsin 30,000,000 tiang kaih an si. Himi thu thawn pehpar in mipi tampi in a dik lo tiah an sim ruri. Asinain a hrekkhat cun ṭuanvo sang kaitu pawl hrangah cu an phu ko ti thu khal a um thu theih a si. Atu fangah kumpi hnaṭuan ralkap pawl tel in mipi 100,000 le hrek luan an um ih himi lahkhah hi April thla thawk 2015 ihsin pek thawk ding a si. Hitivek ih lahkhah a kai ruangah thilri man pawl a kai ciamco pang ding tiah a phangtu mipi pawl an um thu khal BBC cun a tarlang a si. Zayn Malik nih One Direction a suahsan zo thu a liamciami kum 5 lai ihsin leitlun ah hminthang zettu a bikin mino pawl ih a cilhmi One Direction band ih teltu Zayn Malik cun an band ihsin a suak thlang ding thu One Direction Facebook page ah tlawngkai ni thum March ni 25 kum 2015 ah a phuang thu Chin TV in thuthang kan thei a si. Kum 22 a simi Zayn Malik in amah ten daite ih um le mipi hmai ah pawt nawn loin hnathiang ten a um duh thu a sim. A sim peh vivonak ah One Direction band hnen ih ka um lai hi ruahban lo tluk in ka nuam awk. Asinain kum 5 a liam thlang tikah keimah pumpak caan pek awk duh ah band ka suaksan le a ṭha bik ding. Keimah ruangah thin nuam lotu ka mipi pawl ngaithiam ka lo dil. Kumkhua ih rualpi ṭha Louis, Liam, Harry le Niall pawl ka hngilh hai dah lo ding ih keimah tel loin leitlun ih band ṭha bik an si vivo thotho ding, tiah a sim tel bet. One Direction band cun Zayn Malik tel loin tuikum cem hrawngah an album panganak an suah thotho ding. Zayn hi kan siang lo tuk nain thuthluknak a tuahmi kan upat, kan duhdawt zet, tiah an phuang ve. One Direction dintu Simon nih Zayn parah tampi ka lungawi, kum 2010 lai ih hmaisa bik ka hmu pek ihsin ka zoh rero ih ka mithmuh rori ah a ṭhang lian. Cun a tanglaimi band pawl nih mipi an awi vivo ko ding, tiah a sim thu Chin TV in thuthang kan thei a si. Germanwings vanzam a tlak ruangah minung 150 an thih thu. March ni 24, 2015 ah minung 150 phurtu Germanwings Airbus A320 vanzam cu France ram thlanglam tlang par a tlak ih vanzam totu minung 144 le vanzam hnaṭuantu minung paruk pawl thawn an zaten minung 150 an thih ṭheh thu Chin TV in thuthang kan thei a si. Himi vanzam hi Barcelona ihsin Dusseldorf ih feh dingin pokmi a si thu Independent website ah an tarlang. Hi vanzam hi Lufthansa company ṭhen Germanwings ih neihmi vanzam a si. Hiti vanzam a tlaknak hi vanzam mawngtu Captain Daileng a feh sungah vanzam mawng bawmtu in a rak mawng ih sangka a kal aw. Cutin vanzam mawngtu a rak kir sal tikah sangka a king rero nain a ong duh nawn lo. Napi in sangka cu a king a cum rero nain a ong duh nawn lo thu French prosecutor Brice Robin cun vanzam umdan recordnak black box zohfiahnak ihsin a sim a si. Ziangruangah himi vanzam mawng bawmtu co-pilot in hitin a tuah ti cu tuisun ni tiang an thei fiang hrih lo. Vanzam mawng bawmtu hi mina a si thu a inn an zohfiahnak ih an hmuhmi ca pawl ihsin a lang fiang. A fala hlun cun leitlun mi in theih ringringnak ding thil pakhat ka tuah lai ding tin a rak sim dah thu khal a sim a si. American airline pawl ahcun vanzam mawngtu daileng a suak khalle flight attendants nih a mawng bawmtu kiangah va feh in minung pahnih tal um ringring a ṭul. Ziangruangah midang ram nih hivek policy an nei ve lo tiah NBC thuthang cun a mawhthluk zet. Hitin minung 150 rori mual an liam ruangah tantami sungkhat unau le leitlun mipi tampi an thin a na zet a si. Cun French President Hollande, German Chancellor Angela Merkel le Spanish Prime Minister Mariano Rajoy pawl cun helicopter thawn vanzam a tlaknak hmun ah feh in riahsiatpinak an langter thu khal Chin TV cun thuthang kan thei a si. Lemcang cawtu zuknung lemcang sal thu. Burma zuknung lemcang lamah hmin ra nei zettu, mipi ih duhzetmi le academy tiang ra ngahtu lemcang cawtu cu kum tampi zuknung lemcang loin a um hnu ah tukum in cun zuknung lemcang ah a tel sal thu Chin TV in thuthang kan thei a si. Lemcang cawtu hi 2007 lai ah phungki pawl ih lamzin an ra zawh lai ah nasa tein a ṭanpi hai ruangah zuknung lemcangnak lamah tel thei nawn lo dingin Burma kumpi cun a kham. Cu hnu ih a lak ih ruakvuitu charity a din ih mipi hrangah hna a ṭuan. Mipi tampi le zuknung lemcangtu pawl siseh, moral tampi le milian pawl in an bawm ih nasa tein hna a ṭuan thei. Cutin 2013 ah If I Were the President timi cabu khal a suah ih Burma ram sungih zuarkhawng bik cabu khal a ra si dah thu theih a si. Tukum ah lemcang cawtu hi Doctor Sikpa timi zuknung ah kum 8 hnu ah a hmaisa bik a zuk sal ding. Myanmar Celebrity ih thusutnak ah zuknung zuk thei lo dingin in phit lai khalah ca thawn in phit lo. Atu khalah zuknung zuk siang sal a si ti, asinain ca thawn in pek cuang lo a si, tiah a sim. a sim peh vivonak ah doctor pawl le cangantu pawl nih zuknung zuk dingin in sawm ringring ṭheu. Asinain an zaten ka cohlang lo. Hmanseh atu ṭum ih Doctor Sikpua timi zuknung cu hlanlaipi in ka hnaṭuanpi ciami pawl tampi an tei hlei ah doctor le producer pawl khal rinsan an um ruangah ka zukmi a si, tiah a simter bet thu Chin TV in thuthang kan thei a si. CPP pawl Chinram Falam peng vehvai thu. CPP ihsin Pu No Than Kap MP, Pu Con Kheng MP, Pu Khuang Ling, Pu Sui Hmung, Pu Caw Tuah Lal le Mai Cherry Zahau pawl cu March ni 16 ah Kalemyo in Falam ah mawtaw pali thawn an pok ih Falam thlen hlan Varung le Lumbang ah mipi thawn tonawk khawmnak an neih phah thu Salai Bawi Lian Khum in Chinland Today Facebook page ah a ngan. Cutin March ni 16 zanlam Falam Ṭawngzalat Guest House ah an riak. March ni 17 zinglam ah Laizo khua ah an feh ih mipi thawn tonawk khawmnak an neih hnu sun nai 1 ah Falam Ṭhawng Hall ah mipi thawn tonawk khawmnak an nei. Ṭhawng Hall ah mipi 400 ihsin 500 karlak an rak suak khawm. Cu hnu in zanlam 4 ah Rih lam pan in an pok suak. March ni 18 zinglam Tibual tlawng inn ah mipi thawn tonawk khawmnak an nei. Cun Rihkhawdar ih Mayaka zung ah tonawk khawmnak an nei bet. A thaizing March ni 19 ah Khuathlir khua le Saṭawm ah mipi thawn tonawk khawmnak an nei. Cu hnu in Zongte, Thipcang le Ngailan mipi thawn tonawk khawmnak an nei. March ni 20 ah Zongte ihsin Thlantlang peng Thinghual, Tikhuangtum, Tlangkhua, Tlangte ihsin Ṭalkhua ah an thlen hnuah Ralawn khua ah mipi thawn tonawk khawmnak an nei bet. March ni 21 ah Weibula zin in Meihol khua ah kiangkap upa pawl thawn tonawk khawmnak an neih hnuah Kalemyo ah an kir sal. Tuiṭum ih mipi kan ton hi kan lung a hmui zet, mipi pawl khal an tha a tho zet, mipi pawl theih ṭulmi sim le an saduhthah in simmi pawl parah kan lung a awi zet, tiin Mai Cherry Zahau in a sim thu Chin TV in thuthang kan thei a si. Lai rawl, Kawl rawl, Asian rawl pawl nan duh le Mawi Asian Grocery ah nan duhmi paoh nan ngah thei a si. သင့်အတွက် လိုအပ်တဲ့ မြန်မာပြည်မှ စားကုန်များကို Mawi Asian ကုန်ခြောက်ဆိုင်မှာ ဈေးနှုန်း ချိုသာစွာ ဖြင့် ရရှိနိုင်ပါပြီရှင်။ Burma ram hrilawknak ah US President hlun Jimmy Carter le EU sawm ding thu. Tuikum ih tuah dingmi Burma rampi hrilawknak ah USA ih President hlun a simi President Jimmy Carter le EU cu sawm an si thu PL English website sirhsan in Chin TV cun thuthang kan thei a si. Tuiṭum hi kum 65 sungah Burma kumpi in a veikhatnak Western ram pawl a luhternak a si ding. Ziangah hitin kan tuah ti le dik zet le fel zetin tuah kan duh ruangah a si, tiah Minister of the Presidency Suu Ting in a sim. Tuiṭum hrilawknak ah The Carter Foundation, US President hlun Jimmy Carter ih homi le European Union, EU pawl sawmtel an si thu khal a sim tel bet. Tuiṭum hrilawknak ah Daw Aung San Suu Kyi ih homi NLD le U Ting Sing ih homi USDP cun nasa tein an zuam aw ding. A liam ciami kum 2010 hrilawknak ah ramdangmi pawl zohfeltu ah ralkap pawl in an lut siang lo. Kum 1990 kum Burma rampi hrilawknak ah NLD party in Parliament tonak 492 sungah 392 an rak neh dah zo nain tuisun ni tiang ralkap kumpi in uknak ap duh lo a si, tiah Chin TV cun thuthang kan thei bet a si. Singapore Prime Minister hlun Lee Kuan Yew mualliam thu. Singapore ram ih pa vekin an zohmi le leitlun mipi tampi ih ram hruaitu tampi ih upatmi Singapore Prime Minister hlun Mr. Lee Kuan Yew cu tlawngkai nikhat March ni 23, 2015 ah mual a liam zo thu Singapore kumpi Prime Minister Office nih a tarlang a si. Kum 91 a simi Mr. Lee cu tlawngkai nikhat zinglam suimilam 3 le minit 18 AM ah Singapore General Hospital ah mual a liam. Mr. Lee cu kum 31 sung Singapore Prime Minister a ṭuantu a si. Tufang ih Prime Minister ṭuan rero laitu Mr. Lee ih fapa Lee Hsien Loong cun ka pa ih mualliamnak thu ka lo thanhainak parah ka reh a sia zet. Ka pa nih kan zate zalennak ding ah a zuam ih um lo sung ihsin tusun ih Singapore ti ih mi ih theih dingah a zuam hleiah Singaporean ti ih suang awk thei dingin in tuah. Amah vek minung kan nei nawn lo ding, tiah rehsia zetin a sim. Mr. Lee Kuan Yew hi British le Malaysia hnen ihsin zalennak ngah ko ih sual suaktu a si. UN Secretary General Ban Ki-moon in Mr. Lee ih mualliamnak cu poi a ti zet thu a phuang. Mr. Lee ih mualliamnak cu a poi titattu le upat tlak le leitlun ram tampi lakah Singapore hitivek cang dingin a tuahtu a si thu, hruaitu ṭha tuk a si thu, a bik takin Asian Pacific thuhla thawn pehpar in in bawmtu a si thu kha US President Obama in a sim. Mr. Lee ih ruak cu ni sarih sung ret a si ih, Nipini March ni 22 ah an vui a si. Singapore ram ih kan Chinmi tampi umnak ram a si ih, ram nuam zet le ram ṭhangso zet a si. Hitivekin Singapore ram cang ko ih tuahtu Mr. Lee Kuan Yew a si tiah sisehla a sual lo ding ti thu khal a um. Mr. Lee ih mualliamnak ruangah Singapore mipi pawl cu nauhak thuthei zotu thokin upa pawl tiang an riahsia zet ih an thinna zet a si. Mr. Lee tel loin Garden City khal a um nawn lo tluk a si, tiah National Development Minister Kuang Buyi in a sim thu khal Chin TV cun thuthang kan thei a si. Chin Wanci Chin Affair Minister khap sit rero thu. Chin Wanci khap lo le Chin Affair Minister khap cu a hmaisa bik ah Tahan C Group bualrawn ah an sit rero zo thu Chin Voice sirhsan in Chin TV in thuthang kan thei a si. Cumi hnu in Aung San bualrawn Kalaymyo ah ṭhawn sal a si. Cun final lehnak cu hmun ṭha Yuatit ah ṭhawn a si ding thu khal theih bet a si. Hiti ṭhawn reronak thu thawn pehpar awk in Kalaymyo ah ka hmu U Phun Ceu cun a tir ihsin khui ah kan tuah ding timi lairelnak kan nei lai ah mipi tam sawn cun Kalaymyo ih tuah ding in an lungkim. Asinain khatlam ah Tahan lam leh duhtu an um ruangah mipi tam sawn duhmi cu hawl in Tahan ahcun first level tiang le second level ihsin Kalaymyo Aung San bualrawn ah lek ding in lairelnak kan nei, tiah The Chin Voice Media hnenah a sim. A sim betmi cu lairelnak kan neih vek a si le tuiṭum hi a veikhatnak tuahmi lawng a si ih CAM cun hmun tin ih tuah a beisei. Curuangah Kalaymyo ahcun vei nga lawng lek a si ding ih quarter a vei thum ihsin final tiang hmun ṭha Yuatit ah kan ṭhawn sal ding, tiah CAM ih duhthusam cu a sim. Hivek CAM khap hi a veikhatnak tuahmi a si ih Chinmi pakhat le pakhat nelawknak le lehpannak lam ṭhansonak duhnak ih tuahmi a si thu Chin TV in thuthang kan thei a si. NLD in vote pek thei lo pawl dan vekin a bawm ding thu. A liam ciami Burma ram hrilawknak ah mipi tampi a bikin khuate lam pawl in vote an pek thei lo. A hlan an umnak khua ah um nawn loin pumcawmnak dingah hmun dangdang ah an ṭhawn awk ih cutawk an umnak hmun ihsin vote an pek thei lo. Curuangah minung tampi vote pek thei loin an rak um dah. Asinain tu a ra lai dingmi Burma ram hrilawknak ahcun dan vekin vote pek theinak nei na cingin vote pe thei lotu pawl cu NLD in a bawm ding thu RFA sirhsan in Chin TV cun thuthang kan thei a si. Hiti bawm thei dingin NLD Central Committee cun department pakhat a din a si. Cumi department pawl in hmun hrekkhat khuate lamah le hmun dangdang ah feh tahratin ziang ruangah vote an pe thei lo tiah hliakhlainak an tuah ding. Cuti an hliakhlai ṭheh hnuah vote thlak theitu sinain vote thlak ngah lo pawl NLD ah rak pehtlaih uh tiah ca tete zemnak kan nei ding tiah NLD ih U Htun Htun Hein in a sim. Tuikum Burma rampi hrilawknak hi October thlacem asilole November thlathar ah tuah dingin ṭuanvo neitu pawl in thannak an rak nei zo. Tuiṭum Burma ram hrilawknak ah hi hin mipi tampi le ramleng khal ih zoh keukeumi a si. A hreh cun ralkap pawl hin ziangvek thuhla hmangin mipi uk an tum hri pei tiah an ti. Asinain NLD cun tuiṭum hrilawknak ah nehnak co ngah tengteng dingin an zuam rero ve thu Chin TV cun thuthang kan thei a si. CCI hruaitu thar pawl an hril thu. Chin Community of Indiana, CCI hruaitu thar hrilawknak cu March ni 21, 2015 ah Chin Center ah tluangten an ṭhehsuak thei. Indianapolis ah Chinmi ih dinmi kawhhran 35 hrawng ihsin palai thlahmi pawl hrilawknak a si. Kum 2015 in 2017 karlak sung mipi riantu ding an si ih EC Committee 15 le Board of Directors 15 pawl cu hrilsuah an si. EC ih President ah Pu Van Ceu Uk le Board of Directors ih Chairman ah Pu Za Bik Bualteng cu mipi in hriltlinmi an si. A dang ṭuanvo pawl cu anmah tein an zem aw lai ding tiah Chin TV cun thuthang kan thei a si. Indianapolis khua ah a liam ciami kum 20 hrawng ihsin Chinmi pawl umhmun khuar an thok ih tuni tiang khuadang le ramdang ihsin an rak vaih reronak khua khal a si. Tufang ah hin Chinmi mipum in 12,000 lenglo kan um zo tiah CCI hrilawknak tuah ni ih Election Commissioner Pu Za Peng Sakhong in a sim. CCI cu office manager pakhat an nei ih mipi rian in tuah hna a ṭuan rero a si. Cun hruaitu pawl le Chin kawhhran upa pawl ih thazaang peknak le ṭanrualnak ruangah mipi hrangah thil ṭha tampi tuahsuaktu Chin pawlkom tumpi pakhat a si thu khal Chin TV cun thuthang kan thei a si. Tuṭum ih kan thuphuang ding pawl tla cu hi zat si hrih ning. Hmailam khalah Chin TV ra zoh in tha in ra pek dingah kan lo sawm. Kan lungawi, nan zaten mangṭha.